stava di sveglia, lui ha detto che non c'era. Crazy Frogiks. Aga ei poisid ole ühest üle maha. No ütleme nii, et Märt Kovas ja Rait Lember on tuntud väga tugevate ja vastupidavate. Karl-Sanderi teise vooru tulemus tõesti null, et Karl-Sander Lebini aga läks Kristjan Klemens vastu betooni ja üks betooni kopp läks ka ümber.